Tuni lungdamna Lai Siangtho Marku lian 11, a tang 11 pan 26na sung eite na i sim hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho in eite hong hilhna thu in ah eite gah hoih gah pha i gah nading thu, mite adingin phattuamna i bawl zawh nading thu hong hilh hi. Pasian in ah mihingte hong bawlna, eite hong nuntaksakna, thupha hong piakna, hong itna, i mawhnate hong maisaknate, hong tatkhiatnate in ah amah in ah ngimna, lametna, deihna a om gige ahi hi, ci hong phawksak hi. Amah in ah amah i lamet bangin ah i nuntak zawh nading, gah i gah zawh nadingin i hanciam ding, thu i nget ding kisam hi cih tuni lungdamna Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi, hong hilh nuam hi. I nuntakna sungah eite i tuahkhak thute ah, i sep i bawlnate, sumzon paizonnate, i zin i ciahnate ah i ngimnate i tangtun nading, lamet bangah a pian nading eite in ah i deih kim ciat hi. Ahi zongin tua bangin ah hong pian loh tak ciangin eite in ah khasia in, heh in, thangpai in, lungkia in ah eite i om thei hi. Ahi zongin tuni in ah Topa in ah eite bang hong gen nuam hiam? Tua bang i tuahkhak hangin, i lamet bangin a pian loh hangin, tuni in ah Topa Jesu in ah eite Pasian um in ah ama kiangah zuanin thu ngen peuh le hang, na khempeuh a piang thei hi, a lemkik thei hi, cih tuni eite hong hilh hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho sungah eite in ah Topa Jesu i nasepna, Topa Jesu i gamtatnate eite in ah i mu hi. A diakdiakin Topa Jesu in ah theikung pen na samsiat hi. Tua bek tham lo Topa Jesu in ah biakinn sunga mite, biakinn sungah sum lei sum zuak a om mite na hawlkhia hi. Hih thu nam nihte eite in ah Topa i gamtatna i mu hi. Tua mun santakah eite in ah hih theikung thu eite in ah i et tak ciangin, hih theikung in ah a kung hoih mahmah in ah, a tehte no in ah, tehte hoih in ah, ahi zongin gah lo hi. Topa Jesu in ah Jerusalem khua a pai dingin Bethany khua pan a hong paikhiatna ah a gilkial ahih manin ah, tua singkung tung pan a gah om ding cin lam-en ahih manin tua theikung kiangah va pai in ah a gah va zong hi. Ahi zongin a muh loh tak ciangin, a gah a om loh tak ciangin Topa in ah tua singkung pen, tua theikung pen na samsiat hi. Tua mah bangin ah Jerusalem biakinnpi sung a tun tak ciangin ah, ama biakinnpi pen Pasian biakinnpi hi. Mi khempeuhte thungetna inn kici ding hi. Bang hangin ah guta buluhna suaksak na hi uh hiam ci-in ah Topa in ah heh in ah tua muna om mite hawlkhia hi. Hih thu nam nihte eite in ah i et tak ciangin Topa in ah samsiatna kammal zang hi. Topa in ah hehna, gamtatna, gitlohna zang hi ci-in eite in ah i mu hi. A lungnem Topa, a kiniamkhiat hi Topa in ah bang hangin ah hih bangin ah hehna, samsiatnate hong zang thei ahi hiam? Tua in ah bang hang hiam cih leh amah in ah ama lamet bangah a pian lohna hang ahi hi ci eite in ah i mu hi. Eite i gamtatna, eite i kampau mah bangin eite in ah i gamtat loh tak ciangin, ama thu um mi i hih hangin ah ama thu um mi tawh a kilawm a kituak in i gamtat loh tak ciangin Topa a heh ding hi, eite hong samsiat ding hi ci eite hong theisakna zong ahi hi. Pasian in ah eite thupha hong pia hi. Tua thupha eite in ah eite bekin kemcing a mite i hawmsawn hiam, mizawngte i huhna in ah i zang hiam? Pasian i hong piak sum le paite eite in ah mizawngte, daipamte, a kisam mite eite in ah i huh hiam? Pasian in ah kei nu mun pa mun ah hong pia ahih manin tua nu mun pa mun tawh a kilawm a kituak nuntak gamtatna ka nei hiam? Pasian in ah kei ta dinmun, tanu dinmun ah hong pia ahih manin tua tanu dinmun, tapa dinmun ah Kei inah tua a kilawm a kituakin ka nungta hiam? Tuni inah i dinmun ciatciat, i san thupha ciatciat tawh tuni inah Topa inah tuate i zat siam ding, thupha i bawl ding Topa inah eite hong deih hi. Tuni inah eite Topa Jesu inah khuavak tate na hi uh hi, ci hi. Note inah ci na hi uh hi, ci hi. Tua ahih maninah khuavak i hih maninah eite inah i tan kul hi. Ci i hih maninah eite inah i al kul hi. Ama nungzui i hih maninah eite inah ama nung, ama khekhap, ama puak bang singlamteh eite inah i puak kul hi. Eite Pasian tate ci-in amah inah eite hong vua hong tatkhiat ahih maninah, eite hong tatkhiat mah banginah eite inah a siangtho nuntakna le Pasian tate tawh a kilawm a kituak dinmun nuntakna tawh i nuntak kul hi. Pasian inah eite vantung tate dingin hong teel ahih manin vantung nate eite inah lunggulhin vantung nate tawh a kilawm a kituak nuntak khuasaknate i neih kul hi, cih tuni Topa inah eite hong phawksak nuam ahi hi. Tua bangin gah hoih gah pha i gah ding, ei mun san ciat tawh a kilawm a kituak nuntakna i neih theih nadingin tuni inah Topa inah ama i gamtatna tawh eite hong lakkhiat ahi hi. Tua ahih manin tuni inah eite tua bangin gah hoih gah pha tawh eite i nuntak theih nadingin, ama hong piak thupha tawh a kilawm a kituak nuntak khuasaknate i neih theih nadingin tuni inah eite bang kisam hiam? Tua thupha khempeuhte i bulpi hi Topa Jesu tawh eite i kipawlkhop kul hi. Ama kiangah i neh kul hi. Tua ciang bekin eite amah tawh i kizop tak ciangin, amah tawh i kipawlkhop tak ciang bekin tua gah hoih gah pha a kilawm a kituak nuntaknate eite inah i nuntak i gah pha i gah thei pan ding hi. Tua maninah tuni inah eite tua banginah amah tawh i kizop theih nading, ama lamet bangin i nuntak theih nading pen a ol hi baih tuan lo hi. Tua manin Topa inah tuni inah eite upna i neih dinginah tha hong pia hi. Upna na neih leh hih mual kiangah na omna panin kikhinkhia inla tuipi sungah tuaksuk in ci lecin na cih mah bangin a piang ding hi, ci hi. Tua maninah Topa inah i nget bangin Topa inah hong pia ding hi. I up bangin Topa inah hong pia ding hi, cih tuni inah eite Topa inah teltakin hong gen hi. Ahi zongin eite inah gah hoih gah pha i gah theih nadinginah, i ngetnate i ngah theih nadinginah bangdan lungsim tawh eite inah Pasian kiangah eite inah zuan ding hi hiam? Topa inah tuni inah a tawpna eite hong genna ah, note inah thu na nget uh ciangin midang peuhmah tungah lungkim lohna na neih uh leh a mawhna na maisak un, ci hi. Amah inah eite upna i neih ding, gah hoih gah pha i gah ding, thu i nget ding Topa inah hong deih hi. Tua bang amah tawh i kipawlkhop na theih nadinginah a kisam bulpi tuni inah Topa inah hong gen inah tua inah bang hiam? Eite midangte mawhna i maisak ding ahi hi. Tua ahih manin tuni inah eite Lungdamna Lai Siangtho in eite hong hilh nopna thu inah ama i gah hoih gah pha, ama i lametna bangin eite i nuntak theih nadingin, ama kiangah i zot tawntung theih nadingin, amah tawh a kipawl i hih theih nadingin eite inah tuni inah ama hong teel banginah i nuntak theih nadinginah eite inah mawhmaisakna i neih kul hi. Mawhmaisakna lungsim siangthona tawh Pasian kiangah zuanin thu ngen lehang na khempeuh a piang thei hi, cih tuni inah Topa inah eite khat ciat tha hong pia in lam hong lak hi. Tua maninah eite inah ama hong teel mah bangin, ama in hong tatkhiat mah bangin gah hoih gah phate gah in mite adingin khuavak lam hoih lam pha a lak mite i hih theih nadingin tuni inah Topa hong hilh, Topa lam hong lah, Topa hong gen thute lungngai kawmin i nisim nuntaknate sungah mite adingin gah hoih gah pha a gah mite i hih kimciat zawh nadinginah Pasian in note khat ciat thupha hong pia ta hen.